Donc voilà, bonjour, bonjour à mes Moustapha. Je suis algérien, j'ai une Renault 14 comme vous voyez. J'avais un problème dans les cylindres qui étaient fissurés. Donc enfin, j'ai fait un jeu de chemise et piston. Je vais les changer. Alors mon problème et ma question c'est que sur les pistons il y a pas une flèche qui indique le sens de montage. Comme vous voyez, il y a le diamètre, un numéro qui indique le diamètre. Il y a un petit signe ici, je ne sais pas si vous arrivez à le voir, il est très petit, je ne sais pas qu'est-ce qu'il signifie. J'arrive pas à le voir en tous les cas. Il y a un autre numéro juste ici, mais il n'y a pas une flèche qui indique le sens de montage. Alors s'il vous plaît, si vous pouvez m'aider, si vous pouvez me donner des renseignements, je vous remercie beaucoup.